Blakkayo, se enn de bann gran artis morisien. Pou mwa, se enn frero, e sa fer mwa tre gran plezir azordi pou partaz sa moman la ansam avek li. E mo bann lantouraz, mo bann kamarad, mo bann solda, mo bann fans, mo dir zot, mo fer enn proze avek Laura ki nou pou partaz sa kote la, ki mo pou sort enn bann disk pou Laura e Laura osi pou sort enn bann disk pou mwa. Bann la vinn desann, vinn gete sa, la vinn pran vibe tou. Petet pou ena bann sirpriz, kot petet zot kapav trouv Blakkayo pe sort enn sega. Right. Original Blakkayo, abeg. Mo bizin dir ki se pa enn konpetision, se plito enn partaz mizikal. Mo sir ki zot pou apresie sa zour ki nou pou lor lasenn, ki nou pou donn zot sa vibe la. Wine your body inna the dance all time. Wine your body inna the dance all time. Wine your body inna the dance all time. Scene up the place, scene up the place. Sa proze la, ki Kafe Kiltir pe permet mwa pou fer la, ki permet mwa pou dekouver, pou konn inpe Laura, kouma li pe travay. Me sa, se sa ki mari interesan ladan. E mo kone kan mo pou sorti la, mo pou sorti inpe pli konesans ankor ki mo ti ena avan, kwa. Alor, si zot anvi kone ki sa proze la, sa zoli partaz mizikal ki nou pe fer ade pou Kafe Kiltir Moris, pou deroule le 9 novam dan Kaspoz, vini, vinn zwenn nou an gran nonb.